والرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرؤوف رحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. En jetti Allah mawɗo tedduɗo fonduɗo en ha ñalawmare hannde barkantere, ñalde altine 14 lewru suumay. Tarihul islam ɗon mari duuɓi 1442. En ɗo tokkitina jangirde men nde en jangata ha suratul Bakara. En mbaalino ha aya 141, en ɗo ummita aya 142. Jomirawo subhanahu wa ta'ala wi: sayaqulu sufaha'u min annasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alayha, qul lillahi almashriq walmaghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Modiɓɓe tafsiru ɗon mbiya aya ka ɗo ka ɗon mari sababu nuzul. Ayaje goɗɗe nder ayaje Qur'an ɗon mari munasabat, wato ko yadata be jippugo aya man, amma na aya na sababu man ɗo on waɗi aya man ka jippi. Nama ayaje kam ɗe programme ɗe ha Allah, amma woodi munasabaji ɗo fototira be jippugo ayaje man ɗe ɗo tajawuzan. Modiɓɓe mbi ɗum muna sababu nuzul, wa fil haqiqati fa huwa munasabat. Ɗum ɗon fototira tan be jippugo ayaje man ɗe ɗo. Jomirawo subhanahu wa ta'ala wato waɗi annabijo sallllahu alayhi wa sallama ɗon no hucitano to oɗo juula ɗo alqibla maako Baytil Muqaddas o titata ɗum man ɗo. Modiɓɓe mbi wala aya sappi non man. Woɓɓe nder modiɓɓe wi annabijo sallllahu alayhi wa sallama ijtihadu maako on hollimo o waɗa non man. Wala aya ha Qur'an hollimo kanko man o tita Baytil Muqaddas, amma fuɗɗam waheyego julde ɗo nde jippi ɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallama daga oɗon ha Makka, oɗo hucita gal Baytil Muqaddas man. Oɗon ha Makka man, amma o titay suudu Kaaba. Modiɓɓe feere wiɗo oɗo waɗa Kaaba man ha yeeso maako, o dara gal rukunayni ɗo, ɓawa man o hucita Baytil Muqaddas. Ɓawa man nde o eggi o hoti Madina bo, nden oɗo dogi dow hucititgo Baytil Muqaddas man wakkati to oɗo juula kanko be sahabo en maako. Ɓawa o hoti Madina ɗo ba deydey ko Imamul Boukhari filli ha hadisiwol Barra ibnu Azib, o wiyata annabijo sallllahu alayhi wa sallama o hoti Madina ɗo, oɗo juula, oɗo hucita suudu Kaaba Baytil Muqaddas be julde mum, be julde maako. Wakkati juulgo oɗo hucita Baytil Muqaddas dede ko watta lebbi 16 ko yata lebbi 17. Ɓawo man annabijo man sallllahu alayhi wa sallama oɗo yela jawmirawo subhanahu wa ta'ala sanjanamo alkibla man o hucita suudu Kaaba. Jawmirawo wi ɗon yi'a dedei no ɓernde annabijo milanta ha sanjanego alkibla man ɗo. Ko waɗi bo yahuda en ɗon mbi'a to na ngam amin ni o heftata kugal to e alkibla mako ma woni. Nam ɓe ɗon mbi'a to na ngam kamɓe yahuda en o tokkatako o heftata ko alkibla mako gal toye woni, ngam alkibla ka o titanno man ɗo assak oɗon no tiita alkibla yahuda en no hagal Masjidul Aksa to. Nden kadi jawmirawo annabijo sallllahu alayhi wa sallama yiɗi bo kanko man nde ndano sifa yahuda en goni ɗo ha ko yahuda en man ɗo ka waɗata ka pat, o yiɗi jawmirawo subhanahu wa ta'ala wahyamo ko lutata be yahuda en man ɗo. Nden oɗo yela kadi jawmirawo jippina aya dow maako umramo o tiita Kaaba man, ngam yahuda en man ɗon no mbiyamo yukhalifu dinana. Oɗon luuti dina amin kam, amma alkibla amin bo o titata. Naam, nden Arab en bo ɗon no wiya mo o yiɗi min tokkamo kam, amma o titay suudu ndu min teddinta, wonte suudu Kaba. Nden Jawmirawo wi annabijo o sanjanan annabijo alkibla, amma nda réaction Yahuda en man, nda réaction heferɓe Makka man, nda réaction nafiki en to alkibla man ka ɗo ka sanja ka sanjanama. Jawmirawo ɗo wiya: sayaqulu sufaha'u, sese joha en pataɓe e tamman wiigo ma wallahum an qiblatihim allati kanu alayha, ko sanjaniɓe alkibla ka ɓe titanno man. Annabijo oɗon no titano gal alkibla Yahuda en. Nden Allah wimo to min sanjanima alkibla ɗo, nda heferɓe ɗo ɓe tamman wigoyo ma wallahum an qiblatihim allati kanu alayha, ko waɗi ɓe sanji alkibla ka ɓe titanno, ko ho waɗi ɓe dokkiti alkibla ka ɓe titanno ɗo ɓaawo. Ma wallahum an qiblatihim allati kanu alayha, ɓe mbiyan mon banni. Je Jawmirawo subhanahu wa ta'ala hokki annabijo jawabu ɗo wonete mujiza Alquran. Daga aya man ɗo kadi pay Allah wi to aya man ɗo jippi, nda ko woɓɓe tammi wigo ma, ɓe fotay bo ɓe kaɗi to wigo banni man, ngam Jawmirawo hiiti non man ɗo waɗat. Jawmirawo andi ko ɓerɗe maɓɓe man sawi, amma an ka to ɓe mbima banni, nda jawabu bo min ɗo taskane daga ɓe mbiyay man. Qul, wiɓe: lillahi lmashriqu walmaghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Lillahi lmashriqi walmaghrib, wodani Allah fuuna funange be hirnange pat. Jawmirawo subhanahu wa ta'ala mari ɗum, kanko dawranta ɗum. Ngam wigoma a tita funa ko a tita hirnange ɗo na ɗum hunde kaye fiire. Jawmirawo marɗo nokkure man, kanko wima a tita ni kam, kanko yerdanima no aɗon no titagal alqibla Yahuda en. Hande bo kanko sanjanima, wala ko woni toon. Lillahi lmashriqu walmaghrib yahdi man yasha'u, Jawmirawo man oɗo handamo o yiɗi ila siratin mustaqim, faago e ɗatal ɓocingal. Wa kadhalika jaalnakum, Jomirawo wi non noon min gaɗimon onon ummatore annabijo man sallllahu alayhi wa alihi wa sallama ummatan, ummatore wasaɗan, caka cakare. Ummatore annabijo ɗo nde ɓurdan ummatoje fuu. Ko waɗi ha kala hunde fuu a tawan caka ni ɓuri, caka cak ɗo kanjum ɓuri, wato yettaygal ragare sakkonta ha ɗum ƴatta ɗum rammiɗay bo sakko ha ɗum gakkina ɗum ɗon ha caka cak. Ummatore annabijo sallllahu alayhi wa sallama, wato dina ka Allah jippini dow meɗen ɗo, dina man kasatayi bana dina Yahuda, kasata ha kamɓe ma ka torra ɓe. Kujeji jur Allah harminani ɓe na kujeji jur Allah harminani ɓe e nonnoon dina Nasara bo ka hoyi ha kamɓe man ma ɓe ɗo ɓesda kujeji goɗɗi feere nder ton ni. Ka dina annabijo kam caka cak, satay bana dina Yahuda, hoyay bo ba dina Nasara. Wa kadhalika jaalnakum ummatan wasatan, min gaɗi mon noon man litakunu shuhada, ngam onon man on wona on seedoram en alannasi, dow yimɓe ñande dargal. Wa yakuna rasulu alaykum shahida, nonnoon nulaɗo bo wara sedana mon onon man. Hadisuyol cahingol wari holli annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi ñande dargal Allah tammi ƴammugo annabi Nuhu, to Allah ƴummitini annabo en ɗo ƴamanɓe: wodi komi neli mon on yettinana, wodi komi leli mon on yettina ha ummatore mon on jottinina. Allah ummina annabi Nuhu ƴama mo. To Allah ƴummini annabi Nuhu ƴamimo ɗo, annabi Nuhu wiya: oho, min kam yettini. Allah sey ƴama ummatore ma, ummatore annabi Nuhu man: noyi, woodi ko annabi Nuhu ɗo yettanimo na? Ɓe ɗon yiya nda aljanna nda yite, sey ɓe mbiya: kai, ma ja'ana min nazir, minen ka wala ko o yettini, wala ko o yettini amin, wala ko o waddani amin sam, wala wagginowo wari hulni amin komin gatta ɗo to min mayi min nastan yite. Allah oɗo andi annabi Nuhu man ɗo yettini, sey o ƴama annabi Nuhu: ɗume hujja ma a yettini man ɗo? Sey o wiyata annabijo Muhammad be ummatore ma ko hujja am e seedantam. Annabijo, wato Allah ƴama annabi Nuhu: mo seedante a yettini? Sey annabi Nuhu man o wiya: annabijo Muhammadu be ummatore mako, kamɓe on woni seedaram en, ɓe yettini, mi yettinani ɓe dedei ko a neliyam ɗo. Sey Jomirawo subhanahu wa ta'ala ƴama ummatore annabijo wonɓe totton, ɗum enen ɓe artuɓe men ɓe sakitiɓɓe fu: noyi, annabi Nuhu ɗo o yettini neldal ngal Allah neldimo na? Ummatore annabijo wiya: o fakkat o yettini. Sey himɓe annabi Nuhu wiya ummatore annabijo: on tawaka, noyi on seediri on tawaka? Ummatore annabijo sey wiya: min seedan. Ko waɗi bo Allah wi amin ha nder Qur'an o neli annabi Nuhu, nda no kalati. Allah bo ko o wi ɗo gonga. Nden kadi Allah on wi amin ɗo ɗum ɓuranma minen man ɗo tomin yi be gite amin, ngam foti hunde aɗon yi'a feere no woni feere, amma to Allah on wima kam na wala seko ha ton. Ngam majum minen kam min seedanan Annabi Nuhu ɗo o yottini, ngam min jangi ha Qur'an, min tawi Annabi Nuhu waɗino zaman ha dow duniya, o yowni himɓe maako ham alfa sanatin illa 50 ama, duuɓi 1000 oɗo dari wasa ɓe, sey duuɓi 50 tan wala ha duuɓi 1000 ɗo. Yimɓe man ɓe sali ragare maɓɓe man, sey ɓe gaɗi noy? Sey Allah waɗi ɓe noy? Nam, sey Allah yofti dow maɓɓe ilam ɗufana. Asi on seedan onon fu, Allah waɗen nder seedoɓe man, sey hujja dara dow yimɓe go warta ɓe ngala wurtorde. Kañum julɗo ka sey o janga Qur'anure nde ɗo to ummatore Annabijo seedi, sey Annabijo sallllahu alayhi wa sallam kanko bo o wara o seedana ummatore man ko nde wi ɗo gonga. Nonnoon min yettinani ɓe: wa kadhalika jaalnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa ala nnas, ngam onon man ɗo on gona on seedanan ɓe yimɓe, wa yakuna rasulu, nden nulaɗo bo wona kanko man shahidan, wona kanko bo o seedanan ɗo on, wa yakuna rasulu aleykum shahida, nulaɗo bo wona dow moɗon kanko man ɗo o seedowo. Nam, wama jaalna alqiblata allati kunta alayha, min gaɗayma an man ɓawo aɗon no tiita Masjidi l Aksa, aɗa dira aɗa tiita an al Sahra, aɗon no tiita wato a tapare nde Yahuda en tiitanno ha julde maɓɓe ɗo. Min gaɗay an man bo an be ummatore ma a tiitande ɗo. Ɓawo man min sanjani a warta aɗo tiita Kaba ɗo, illa linalama man yattabi'u rasula mimman yankalibu ala aqibay koyna, ngam ha min anda. Modiɓɓe wi jawmirawo kam oɗo andi wattam ko ɗume, o wala haaje wigo ha min anda ɗum, oɗo andi wattam ko ɗume. Jawmirawo wi min sanjanayma alqibla ka a wonino dow maka, min gartirima aɗo tiita suudu Kaba ɗo koyna, linalama man yattabi'u rasul. Linalama man, modiɓɓe tafsir Abdoullahi Ibnu Abbas o wiyata linalama ɗo ngam jawmirawo o sendidira hakkude yimɓe marɓe imanaku be yimɓe ɓe ngala imanaku, ngam o sendidira hakkude yimɓe marɓe imanaku be bo marɓe seko ha ɓerɗe muɗum. Linalama, Imamu Tabari kanko bo o wi ngam ha min ganginana mumini en ɓeye on ɗo tokka Annabijo ɓe gonga ko o wi ɓe pat ɓe gaɗan, e ɓeye on bo ɗo huuda hakkiloji muɗumen to o waddani ɓe dedei ko yaday be hakkilo, ko hakkilo maɓɓe nangayni ɓe wiya ɓe tokkata, ngam ha jawmirawo wangina yimɓe ɗiɗi man ɓeɗo pat. Linalama man yattabi'u rasula mimman yankalibu ala aqibay, moy tokkata nulaɗo Allah e moy bo moy tottititta dow teppe muɗum, mana moy ɗoylata umroje ɗe jawmirawo subhanahu wa taala umri en man. Wa in kanat la kabiratan, ko ngam sanjugo alkibla man kaɗo on ɗon no titinogal Yahuda en titata, nden ɓawo man ɗum warta onon man on garta on ɗo titi Kaba ɗo, la kabiratun, ɗum hunde ma pindire, la kabiratan illa ala alladina hadallah, sey dow yimɓe ɓe Allah handi, kamɓe on nafsu maɓɓe wawata jaɓugo ɓe sanja alkibla man kaɗo koyɗum. Nam, wama kana Allahu liyudia imanakum, jomirawo o wonayino kanko man no o yeɓa imanaku moɗon, inna Allaha binnasi la raufur rahim, jomirawo no o waɗata be yimɓe ɗo ɗum ɗuuɗa hinnuwejo e nonno o enɗotoɗo ɓe bo. Wato aya kaɗo sababu jippugo ka julɓe woɓɓe ɓe ɗon no juulano, ɓe ɗon no titanogal Yahuda en titanno juule maɓɓe pat gal toon ɓe titata. Nden woɓɓe kam ha maayi fuu alkibla man kaɗo ka sanjayi, nde alkibla man ɗo sanji, sey julɓe wiyata kadi e noy yaake derɗiraɓe meɗen no maayinoɓe wakkati ɓe ɗon no titagal jiya Yahuda titanno ɗo, noy kiita julde maɓɓe wayi? Sey jawmirawo wi: wama kana Allahu liyudia imanakum. Iman ha ɗo ɗum julde on Allah ƴoniri ɓe inde iman. Jomirawo wonayno o yeeɓa juule maɓɓe ɗe ɓe juuli juule maɓɓe man ɗo na Allah on ɓe ɗowtani ɓe titi alkibla ka Annabijo sallllahu alayhi wa sallam titi. Nden jawmirawo wi: wama kana Allahu liyudia imanakum, jomirawo o wonayno o yeeɓa wato juule moɗon ɗe on juuli ɓeyaman ɗo juule maɓɓe Allah warjan ɓe dow maje, inna Allaha binnasi la raufur rahim. Sey jomirawo wi: kad nara taqallu en jangi. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام. وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما. يأمنون. Jawmirawo wi annabijo: kad nara takalluba, min ɗon gi'a hucititgo ɓernde ma malla milugo ɓernde ma. Min ɗon gi'a takalluba wajihika, hucititgo yeeso ma, hucitirde ma ha asama. An man ɗo aɗon yilani Jawmirawo subhanahu wa ta'ala sanjane, waylitane alqibla man kaɗo ɗo o waylitane daga masjid gal alqibla yahuda en ha warta. An man ɗo aɗo tiita jiha, wato alkaaba. Min ɗon gi'a an man aɗon milana ɗum, aɗon yela ɗum. Fa walli wajhaka shatara almasjidi lharam, hucitit yeeso ma ha wakkati juulugo ɗo jiha masjidil haram. Daga nden jippugo aya kaman ɗo, annabijo sallllahu alayhi wa sallama o wayliti alqibla maako. Nden noon alqibla julɓe fuu wayliti, warti ɓe titanno toy? Ɓe titanno masjidul ha ɓe titanno gal alqibla yahuda en, warti en ɗo tiita masjidu, warti en ɗo tiita suudu Kaaba. Nden aya man kaɗo, julde arandere nde annabijo jippi e julde arandere nde annabijo juuli ɓawo sanjugo alkibla man ɗo, ɗum julde asira. Goɗɗo o juulidi be annabijo ha Madina ɓawo sanjugo alkibla man, o juuli asira be annabijo, sey o hooti ha kawye mako gal Kuba. Kuba man ɗo dayino seɗɗa be Madina. O hooti toon, sey o yehi o tawi woɓɓe feere ɗon juula. Sey o wiyata ɓe: mi juulidi be annabijo sallllahu alayhi wa sallama gal jiha Kaaba. Allah sanjani julɓe alkibla. Jotta kam ɓe ɗon nder julde man, ɓe juulino darɗe goɗɗe, ɓe ɗo titi gal yahuda en titata totton. Nder julde man ɗo ni, sey ɓe tappi kona tan, ɓe taari ni, ɓe titi gal jiha Kaaba ngam ɗowtango annabijo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam. Ɓeɗo kamɓe gonete sahabo en. Kala ko annabijo wiɓe pat, ɓe wala sawari. Ko ɓe nani annabijo huwi pat, ɓe andi banni on tan, wala ko ɓe yamtata. Goɗɗo on wiɓe ɓe ɗon nder julde dey, ɓe ɗon no titano alkibla ka ɓe mbowino, ɓe yamtayi ɗum moy waɗi noy, ɓe mbayliti tan. Jotta kam modiɓɓe ɗon luuri ko wiyete masjidul haram. Ko wiyete masjidul haram? Ɓe wi masjidul haram, mana masjidul haram ɗon mari manaji tati. Suudu Kaaba wiyete masjidul haram, suudu Kaaba wiyete masjidul haram. Ba ha ɗo: fawalli wajhaka shatara al masjidil haram. E juulurde man nde fuu, suudu Kaaba na ɓaleru ɗo tan woni suudu Kaaba kam, malla ɓaleru man ɗo, kayru wiyete suudu Kaaba, kayru ndu wiyete masjidul haram. E juulurde man ko taari suudu ɓaleru man ɗo bo fuu wiyete masjidul haram. Haram man bo fuu, wuro haram man ɗo ha kerol haram haaɗi ha Makka pat wiyete kañum bo masjidul haram, ngam Jawmirawo wi: subhana alladi asra bi abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi al aqsa alladi barakna hawlahu. Nden kadi modiɓɓe, sey ɓe luuri ha julde kam toye Allah umri en tiita wakkati to en ɗo juula, en tiita suudu Kaaba ɓaleru ɗo na, malla en tiitan masjidul haram, julurde man nde fuu maare? Modiɓɓe men ɓe ɗo potti. Goɗɗo to o ɗon ha masjidul haram, o nasti ha daldal julurde man ɗo, o ɗon yi'a nda suudu Kaaba man, nden kam ko woni farilla dow mako ka o tiita suudu Kaaba man del wakkati juulugo. Dagatako suudu Kaaba man ɗo gallo, a juula gallo. Jotta kam e noyi to aɗon nder wuro man? Ɓe luuri. E noyi to aɗon yaasi wuro man? Ɓe luuri. Noyi to a daayi wuro man? Ɓe luuri. Madhaba imamu Shafii be madhaba imam Ahmad, ɓe luuri, ɓe mbiyata kamɓe kam ko Allah umri ɓi Adama, o tiita masjidul haram, o tiita suudu Kaaba ɗo del ɓaleru man ɗo ni. Kamɓe kam ɓe mbi kayru on Jawmirawo wi en tiita ha julde. Moy be moy wi noon? Imamu Shafii be imam Ahmad. Ɓe mbi kamɓe Jawmirawo subhanahu wa ta'ala umri en tiita suudu ɓaleru ɗo tan, kayru tan en tiitata wakkati to en ɗo juula. Kam imam en nayo ɗiɗo ma wi suudu ɓaleru man ɗo en tiitata, kayru woni farilla dow meɗen. Ko ha wuro men goɗo to en juulan ni ɗon dow amin, sey en tiita suudu man ɗo del, ta en bofa. Imam Ahmad be imamu Ashafii. Imamu Malik be imam Abu Hanifa, kamɓe bo ɓe mbiyata ko Allah umri en kam, en tiita jiha suudu Kaaba man, nana suudu Kaaba ɗo del Allah wi en tiita. Wakkati to en ɗo daayi suudu Kaba man, amma to en ɗon nda en da suudu Kaba man, en ɗon gi'anu kam, wakkati man ɗo kam wajibi dow meɗen sey en tiita suudu Kaba man. Nden kadi ko moye nder maɓɓe ɗo be hujjaji muɗum, ko ɓe nder jiha nder geɓe ɗiɗi man ɗo, ko ɓe be hujjaji muɗumen. Wato Imam Ahmad be Imamu Shafi'i ɓe ɗon mari hujjaji maɓɓe dow kamɓe ɗo ha a woni pat ko woni wajibi dow maɗa sey a tiita suudu Kaba man ɗo del. E noon Imamu Malik kañum, Imamu Malik ɗo mazhaba mako en tokkata ha ɗo. Imam Malik be Imam Abou Hanifa kamɓe bo ɓe mbi goɗɗo kam ti to ɗon laara suudu Kaba man ma wajibi dow mako o tiita suudu Kaba man ɗo del. E noyi to o dayi suudu Kaba man bo, to o dayi suudu Kaba man ɗo bo, kanko kam ɗon dow mako o tiita gal toye Kaba woni, jiha Kaba tan o tiita. Nda ɓe fuu maɓɓe ko moye fu ɗon mari hujja. Nder wiɓe yo goɗɗo sey o tiita suudu Kaba delɗo ɗum, moy be moy wi na? Imam Shafi'i be Imam Ahmad e ɗon mari hujja maɓɓe ha ko ɓe mbiman ɗo. Hujja maɓɓe bo ɓe wi go'o kam Jawmirawo subhanahu wa ta'ala wi: "Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatara al masjidi l haram." Nokku a woni fuu an man ɗo tiitu Masjidul Haram. Masjidul Haram man bo mi wimon julurde ɓaleru man wiyete Masjidul Haram, julurde man nde fuu mare nde wiyete Masjidul Haram, e haram man bo fuu wiyete Masjidul Haram. Ngam majum kamɓe ka ɓe mbi ha goɗɗo woni pat ɗo woni dole dow maako sey o tiita Masjidul Haram on. Ha nokku a woni fu ko woni wajibi dow ma kam a tiita Masjidul Haram. Imamu Maliki mo mazhaba muɗum lollira ha nokkure men nde ɗo be Imam Abou Hanifa kamɓe bo ɓe mbi goɗɗo ka ha o woni fu Allah wi o tiita suudu Kaba tan, gal jiha suudu Kaba woni ɓe wi a tiita. Ko moye fuu be hujjaji muɗum. En janga seɗɗa nder hujjaji ɓeɗo man ɗo en ndaara ngam yo andugo duniya kaɗo kam ba en tawiri ɗo sey mazhabaji ɗo wona, sey mazhabaji ɗo wona. Amma fodde ko man ɗo en fistale ɗume on hujja wiɓe yo Masjidul Haram, fawalli wajhaka shatara al masjidil haram, tiitu jiha Masjidul Haram to aɗo juula. En mbi Masjidul Haram man ɗo ɗon mari ma'anaji feere feere. Mana arandewa ma en mbi al Masjidul Haram ɗum suudu Kaba man. Wiɓe noon man ɗo bo ɓe wiyata aya kaɗo fawalli wajhaka shatara al masjidil haram ha ɗo ɗum Kaba on nufa. Ɗiɗabre ɓe wiyata masjidu kulluhu, julurde man nde fuu mare be étage taari julurde man ɗo ka pat ɗum Masjidul Haram on. Ko taari julurde man ɗo pat ɗum Masjidul Haram. Hujja maɓɓe bo ɓe mbiyata Annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi ha hadisiyol cahingol julde nde goɗɗo juulata ha julurde Masjidul Haram ɓuran julde nde goɗɗo juulata ha julurde goɗɗe feere to luuti julurde maako be julurde Masjidul Aksa ɗo be juule 100,000. Ni kam julde nde goɗɗo juulata ha Masjidul Haram, ni kam Masjidul Haram ha ɗo kam nana ɗum suudu Kaba ɗo, nana nder Kaba man a juulata. To ɓe wi nder Masjidul Haram kana jayri daldal ma pindiwal be étage ji ɗo na kañum woni Masjidul Haram na noon na. Nden kam Masjidul Haram ha ɗo ɗum julurde man nde fumare na suudu ɓaleru man. Tatabre man Makka man ngo fumago ngo Masjidul Haram. Subhana alladi asra bi abdihi laylan min almasjidi alharam ila almasjidi al aqsa alladi barakna hawlahu. Ha julurde man Masjidul Haram Allah hoosi Annabijo nam, Allah hoosimo daga ha mako yarimo ha Baytul Muqaddas daga Makka man tan. Makka man ngo fumago ha ɗo Allah yonirigo dow Masjidul Haram. Nden kadi ha ɗo en pamata daga ha ɗo ɓe luuri tan ɗume woni Masjidul Haram. Nden ɓawo man en gara en yewtana jihaji titete ha julde, jiha ka titete ha julde. Ɓe wiyata en mbi madhaba Imamu Shafi'i be mazhaba Imam Ahmad ɓe mbi kamɓe kam jiha Kaba ɗo ni titete ha a woni fuu wajibi dow ma an jullo a hefta ha toy Kaba ɗo woni del a tita a juula, sawa'un aɗo yi'a Kaba man malla sawa'un aɗo dayi be Kaba man. Mazhaba Imamu Maliki be Imamu Shafi'i bo ɓe mbiyata kamɓe ɗo ko woni farilla dow goɗɗo kam o tiita jiha ngal toye Kaba woni ha meɗen ɗo nam. Ɓe wi tiitu funange man tan, to a tiitigal funange ni a jippini farilla ka Allah yowima a julde, ngam Allah wi banni. Ɓe mbiyata hujja maɓɓe Imamu Shafii be Imam Ahmad. Ɓe mbiyata hujja maɓɓe arande ni Allah wi: "Fa walli wajhaka chatara al masjidi l haram." En fisti aya man. E ɗiɗaɓre wari ha hadisol Usamatu bnu Zaidin radiallahu anhu qala: "Lamma dakhala annabiyu sallllahu alayhi wa sallam albayta, da'a fi nawahihi kulliha wa lam yusalli hatta kharaja minhu. Falamma kharaja salla rak'ataini min qibali alka'ba wa qala: 'Hadhihi alqibla.'" Hujja maɓɓe, ɓe mbi annabijo sallllahu alayhi wa sallam nde wari Makka ɗo, o nasti nder suudu Kaaba man, o tari, o dari gal jihaji ka pat, o nasti julurde man, o titi gal jihaji ka pat, o tori Allah, o tori Allah. Nden o wari o dari, o titi suudu Kaaba, o naafi darɗe ɗiɗi. Se o wiyata yimɓe: "Nda ɗo on woni alkibla julɓe, nda ɗo ɗon woni alkibla julɓe." Ka to o sappi suudu ɓaleeru man kayum, kamɓe bo ɓe mbi nden kam julde goɗɗo ha saka sey to titi suudu ɓaleeri man. Nden kadi ɗiɗaɓre man, ɓe wi qiyas, ɓe wi yo tabiti fakat titugo suudu Kaaba kam en umrama ha julde en tita. Amma to a wi a tita gal funange ngam Kaaba ɗo gal funange kam na sey ko ɗo ton gal ton ɓe wima a titana malla suudu Kaaba sey ko ɗon na wala. Ɓe wi kay nde ɗum julde bo na nda no teddiri kam ta goɗɗo mahira dow seko kam. Kanjum ɓe wi ɗiɗi. Tatabre man bo, ɓe mbiyata annabijo sallllahu alayhi wa sallama fantini ha titugo suudu, ha teddingo suudu Kaaba. O fantini masina teddingo suudu Kaaba. No annabijo man fantini ha teddingo suudu Kaaba ɗo, nden ka ɗo holla wato enen man ɗo ka ɗum suudu Kaaba man on ɓe mbi en tiita, na jiha suudu Kaaba man tan. Ɗo woni hujja maɓɓe kamɓe Shafi'inko en be Hambalinko en. Amma Malikinko en be Hanafinko en, ɓe mbiyata kamɓe bo ha wuro meɗen ɗo masaba toye tokki nam. Kañum waɗi mi dari mi fista ha mi fistana en ɗo. Malikinko en ɓe mbi Allah wi: "Fa walli wajhaka chataral masjidil haram." Hucitorde ma ha juulugo ɗo a tiitagal jiha masjidul haram. Allah wi ay a tiita den masjidul haram. Fa walli wajhaka chatara, chatara ɗo bayigo jiha. Hucitorde ma tiitagal jiha masjidul haram woni. Ɓe mbi daga ha ɗo man ni Allah wiya en tiita suudu Kaba den ɗo. Hujja arana. Ɗiɗaɓre bo, ɓe wi wa amma amalu sahaba, kuuɗe sahabo en. Ɓe wiyata sahabo en ɗon no juulano ha masjidul Kuba. Kubar warani ɓe, aya jippiɗo, annabijo umrimo jotta ka o tiita ha julde mako ɗo, o tiita masjidul haram nder julde man te toon. Sey ɓe taari, ɓe gaɗi kona ni, ɓe tiitigal jiha masjidul haram, ɓe juuli. Nde kubar yetti annabijo to julde maɓɓe man sa hayno, annabijo wi'an julde maɓɓe sa hay go'o. Ɗiɗabre man, moy holli ɓe wiigo ha ɓe titiɗo ɗum del suudu Kaaba? Wodi ko holli ɓe na wala. Ɗo hujja ɗiɗaɓa. Hujja tataɓa, ɓe mbiyata yo Kaaba man ɗo ndu fuumaru metre noyi. Kaaba man nga to a waɗi zirayal no gas e gelɗe ni yajugo suudu Kaaba man ɓuray banni. Suudu Kaaba man be julurde men ɗo fotan na walla julurde men ɗo ɓuran suudu Kaaba mawnugo, ko suudu Kaaba ɓuran julurde men ɗo na? Kay ɓurata zirayal kam. A Kay ɓurata. Suudu Kaaba ɓurata nduɗo mawnugo na towgo yajugo en mbi a a noon yiyata ha télé way woodi yaaɓe kam min jama on ɗo yiya ha télé a 50 to an kani en gaɗu ndu ɓuray julurde ɗo jur ko malla bo julurde ɗo ɓuri nde jur. Jotta kam en koosu yimɓe ɗo juula ha ɗo ha nder julurde ɗo, daga saffuwol, daga sera ɗo ha sera ɗo pat yimɓe ɗo hewana heway na. En joƴƴini suudu Kaaba man ɗo bana julurde ɗo on yajugo maago. To liman titi suudu Kaaba del, oɗo titi suudu Kaaba del, oɗo titi suudu Kaaba del, ɗum saffuwol man ɗo dari cirbo ni. Yimɓe woni ha to ɗo ɓe, yimɓe woni ha to ɗo, kamɓe bo ɓe ɗo titi suudu Kaaba del na malla ɓe titay? Nam titay. Ɓeɗo wi to kañum Allah o umrata en hunde nde en wawata. Yi'anɓe suudu Kaaba man ma saffuwol maɓɓe sey tara ni ngam ko mo heɓa tita suudu Kaaba. Kañum malikinko en ɓe hanafinko en ɓe wiyata yo kamɓe kam to goɗɗo oɗo yiya suudu Kaaba, wajibi dow mako o tita suudu Kaaba. Amma to oɗon bana ha en goni ɗo, ko woni dow mako o tita jihagal toye suudu Kaaba woni. Tatabre man, hadisiwol ngol imamu Tirmisi filli, hadisiwol Aba Hurayra: "Ma baynal mashriqi wal maghribi qibla." Ko woni hakkude hirnange. Be funange ɗum alkibla on. Ase ko wajibi dow meɗen ha meɗen kam en titagal toy jiya suudu Kaba nana sey to a waddani amin boussole, a joƴƴini, a wi ndaɗo on suudu Kaba. Nden mo wima malikinko en ɓe mbi gal jiya suudu Kaba tan woni, amma ɓe banni man fuu en kisay nango woɓɓe feere ɗo wiya julurde ɗo se en pusa ko woni dow ma kam ɗo titi gal toye suudu Kaba woni. Gal funange ɗo gal a titi pattu ɗum funange, ɗum suudu Kaba on. Juulu Allah jaɓi ɗo on tan woni dow ma. Ha malikinko en ɓe wi sahabo en bo banni man kuuri, ngam to ɓe wi ko moye fuu sey tiida suudu Kaba delɗo ɗum heɓatako ha men ɗo namo kala on marata andal technologie nga heftata wigo yo technologie ko wallata mo ha o hefta wigo ha mi dari ɗo suudu Kaba del mi titi malla kañum ko julurɗe amin ɗo a yiya ɗo waɗi ni, ɗo waɗi ni, to ɗo titigal jiha suudu Kaba woni ni a siwti. Fa walli wajhaka shatral tiitu gal jiha suudu Kaba woni tan. Annabijo wi ma bayna al mashriqi wal maghribi qibla. To ni Kaaba man ɗo heedigal funange mon ni jam hakkunde ɗo man ɗo woyla ɓe fombini man ɗo kapat gal a dari fu ɗum Kaaba on tan titi. Ngam man ɗaɓɓitirgo ha en pusa julurde a kibla man ɗo titay ɗo kapat ɓe ƴamayma ha a waddana amin boussole, a wara a darna kam wonay nder mazhaba amin. Mazhaba amin kam ma bayna al mashriqi wal maghribi qibla. Amma to en jotti nda en ɗon gi'andu wakkati man ɗo titugo suudu Kaaba ɗo nokkita man ha julde ɗum sunnana, ɗum farillana, ɗum giɗaɗi, Mi nanay farilla nane boɗɗum komi yaɗi mi ƴami ɗo na farilla. Farilla bo kanjum woni to wala ni julde wala. Amma nane en ɗo modiɓɓe maɓɓe ɗon mari adilaku, ɓe lura hunde nde to nde ɗon julde ɗon, to wala julde wala. Amma be noon fuu yettatako ha ɓeɗo wiya ɓeɗo majjuɓe, ɓeɗo ha wiya ɓeɗo majjuɓe, malla ha ɓeɗo wiya ɓeɗo na ɗum yimɓe sunna, ɓeɗo na ɗum yimɓe sunna. Ngam farilla ka to wala na julde wala. Na jotta bana madhaba imam Abu Hani e imam Ahmad ɓe imamu Shafii ɗo kamɓe ha faamu maɓɓe to goɗɗo dari tiiti suudu Kaba man, amma o nufi kanko kam chatra jiya tan o tiiti na o wala julde, ngam farillawol yani nder farillaji. Ha madhaba imamu Maliki bo ɓe imam Abou Hanifa bo kamɓe bo ɓe mbi to goɗɗo titigal jiya suudu Kaba ni kanjum o umra tan. Ɓe mbiyayma sey a tita suudu Kaba del to aɗo dayi kam. Ɓe luuri dow farilla na malla ɓe luuray, amma aɗon nana wankore ha hakkunde maɓɓe ba dedei no en nanta wankore hakkunde mallumen hande to luuri na ɗum farilla on bo. Ngam ha faamu ɓeɗo ka ɓeɗo na ɓe ngala julde ɓe noon fu dey Shafi inkejo man to wari tawi malikinkejo ɗo dari juula ɗo o daran o juula ɓawo mako kam nam ha haala alkibla ɗo ma kaye fijum. Ha lesɗe men ɗo woodi julurɗe goɗɗe ɗon ko ɓe diidi ɗe waɗi duuɓi 300. Julurɗe ɗon ha lesdi men, ha lesɗe men ɗo ko ɓe diidi julurde man ɗo yana 3 siècle. Wakkati man boussole ma wala noyi yimɓe man ɗo ɓe diidiri suudu ɓe keftiri gal ɗo on jiya suudu Kaba man waɗi ɓe tiiti ɗo kanana. Ha deftere ɗo woni de ko moye fu wadda dede ko andi ha to yimɓe men nane ɗo kawyeji ɗo ba Garwagana faɓɓay ko ɓe tiggingo kawyeji amin kiɗɗi nane ɗo gure ma pindije nane ɗo bana bibemi men bana ray en ɗo neyɓi no nane ɗo gure mawɗe ɗe ɓuran Garwa ɗo julurɗe ɗon a tawan ha maɓɓe ɗo julurɗe ko ɓe tiidi julurde on ɗo ɓuuri duuɓi 200. Amma hande to a hoosi boussole a yahi a joƴƴini a tawa del suudu Kaba ɗum ɓe didani ɓe dow ɗume on ɓe i dow ɗume on ɓe gaɗi ha ɓe kefti gal ɗo suudu Kaba. Ngam wakkati man ma ɗum laaɓay ba jotta ɗo ladde hamadare ɗo ñikki ko a andi pat ɓe tiita wiya gal ɗo suudu Kaba woni ɓe kefta noy ɓe keftiri ha fuude nangue nam a habdi goɗɗo bo wadda. Faamu woɓɓe jangirde. Nam. Faamu jangirde. Nam to ka fu lawol gotol jangirde man no mbiɗen jangirde nde ɓe jangi ha ɓe heftiri suudu Kaba ɗo ando jotta to ɓe hosima ɓe sakkinima ladde hamadare wakkati tawrima no a heftata gal ɗo suudu Kaba hada huwa banni. Woodi koode ɗon jemma to a dari ɓe janginima to a ɓamti giti a laarini kanje on woni del suudu Kaba. Kode ɗo tati ɓe tindini hakkunde ɗo be ɗo. Kañum julurɗe on ɓurna pat jemma ɓe didata ɗe ɗo. Julurɗe man ɓurna jemma ɓe didata. To ɓe ngari ɓe dari mi on busol maɓɓe jemma ɗo kode ɗo ni majjata. Jotta laarere ha ɗuɗal amin ɗo pat goɗɗo goto on waddi haala man. Alhaali bo andal on ɗon no waagino ha ɗo yimɓe pat andi julurɗe noyi ɓe didi ha ɗo banni. Aya to a dari jemma ni to a laari tokke oɗo ɗo je waddi haala kode ɗo o jangina mon. To o tindina mon kode on ɓeɗo andi kode on be inde maje pat ɓeɗo andi. To a laari hakkunde ɗo be ɗo ni ha to noon suudu Kaaba woni ɓe didatta. Hande to a hoosi busol a waɗi a joƴƴini a tawa tel sey to busol man ɗo wonni malla ma ngel sahli. Amma kamɓe je maɓɓe ɗo sahlata ngam kode man ɗon ha babal man nde weeti pat ɓeɗo hefta. Andal ɗon andal man ɗon no daga nane ko andal man ɗon no daga nane ha Mo waɗi busol kam? Goɗɗo ɓi Adama. Tan Yahuda waɗi busol. Ni ko Yahuda waɗi ka en kuratana. Yiite on waɗi ha julurde mon ɗo be ventilateur ɗo be kungel filmata ɗo be ngaaɗo ɗo mo waɗi nga lumse a ɓorni ɗo gattoɗe igi Yahuda en ɗo to ɓe ngala ka on jaran bone de ko won boɗɗum ga en tora Allah handu Yahuda ɗo Nasara en ɗo Allah handuɓe na Allah halka ɓe. Ɗammi to Nasara ɗo timmi Allah halki Nasara ba en torata ɗo mota ma ɗo pièce feere wonnata wiya to mo watta man maayi noyi haala man dari ngam min be maga sey ko ɓe defi en ñamata ngam majum en tora Allah kamɓe ɗo Allah handa ɓe e lora ɓe wanginana en kujeji ɗi foti hoytinana amin. Makka ɗo mamiraɓe on be damma kosɗe dab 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 ha Makka etta bo a jooɗa climatiseur ɗo tappe nder pirawal lerdi tan ɓe limata a yona fayina téléphone mi yetti he ay a waɗa appel vidéo ndama nda Kaba ɗo yewta be debbo ma ta en kuuɗa ɓe ko ɓe watti. Nana julɗo waɗi ɗo kam daga pirawal man daga téléphone man na julɗo waɗi nana bo ɓe wi julɗo wawata waɗugo ɗe en ɗo ɗani on ha jotta en darjiɗinayi andal kanjum waɗi tan ha maɓɓe ɗo goɗɗo to jangi to o heɓay kugal gomna ɗo eftanamo ko o ñama o yara kam gana o goɗɗo mere o chômeur. Amma to a nani koɓe wiwata mo an huwowa leddi mon ma heɓata dalama mala ɓe wala yimugo chômeur en maɓɓe to ɓe ɓeɗo yoɓa chômeur en ɗo nana goɗɗo fuu ɓe yoɓata goɗɗo mo jangi ɗon mari diplôme ji mum, il est bien formé o heɓay kugal sey gomna waɗanamo salaire o yoɓrata yiite be ndiyam be noynoy ngam kanko ka o waɗi dedei ko o wawi fodde ko heɓa kugal on ɗo pat nder respectugo andal domburu ni ɓe jo'ina goɗɗo million ji duuɓi oɗo tokka ha o suiva o hefta ɗume on ha ɓe kefti wato organisme ɓi Adama ɗo ɗo yaada ɓe domburu kalkal to wodi ko ɓe yiɗi fondugo dow ɓi Adama ni ɓe fonda dow domburu to ɗo nana ɓe ɗo wali ɗani on ɓe hoyɗi recherche waddi ɗum andal waddi ɗum e yebay andal sam. Amérique ɗo to a windi deftere woore nde waɗi page 60 ha ɓe tappine nde soodi timmi ko a metai waɗugo ko ɗume ko a ñama a yara ka deftere man heƴima deftere woore tan to a windi ko ha fannuwol ɗume to ni ɓe publie deftere man ɗo timmi. Amen bo nda modiɓɓe man ɓe yetti windugo fo amma encouragement wala goɗɗo yaha janga majjina duuɓi ɗo janga to o warti jotta kam ha ko o ñama ɗo ni sukla mo nde weeti pa o tefa ko o ñama nde weeti pa o tefa ko o ñama timmi ko gomna anditay ɗo communauté no andi tan no modiɓɓe ma ngam jotta yehi warti yo nder meɗen ɗo ha en jooɗi ɗo ha ko hewan keftan on goni na on yiɗi nanugo ɓe jooɗa ɓe janga tafsiru na noon alhamdulillah hayru ɗo ha meɗen amma moy on ɗo orienta ɓinguel mum ha janga dina man kañum bo daɗa ha en jooɗi ɗo ɓamta hunde wiya min ɓinguel am ɗo miɗo orienta mo ha o janga dina ɗo kanko bo ha o yetta banni ko ha o ɓura banni to a yaari mo nana yiɗgo tan mi ƴaman. Yaari madara. To. Janga o mari bo duuɓi maako nayna jeeɗe ta yaata. To a timmini. Ɓe maako bo kayma anniya. To a timmini madrasa ma to yata. E anniya nufa yam ka o yaha o janga Madina. To. To ka aɗo taski ceede man na walla aɗon rena. Habda taska. Ngayo ɗo kam ɗum tammude on. To o heɓi to o heɓi yimɓe Madina ɗo wi wari wi hoosimo yoɓananmo jangirde, kamɓe fuu na to ɓe hoosima ɓe yoɓana ɓe yoɓante on, kamɓe fuu dedei ko ɓe hokkata jangoɓe ɗo, ɓikkoye Madina man ni wala heɓugo. Wallahi yimɓe je ɓe hosata ɓe yaha ɓe janga bourse yaton ɗo, dedei no ɓe ñamata ɓe nana belɗum, ɓe hokka ɓe ceede ɗo, ɓikkoye lesdi maɓɓe ni wala waɗugo. Kamɓe fuu ɓe ɗo waɗa banni ngam sadaka ɓe jangina yimɓe. Amma enen noyi jotta aɗon laara marɗo anniya man ma, kanko ka na o wurtinan ceede mako de o yaha Madina on o yaha. Ana ɓe ceede Allah yaɓe ceede babal angal man Ala. No miɗe o hosa wi kam. Wakkati to goɗɗo ɗo janga jotta ɗo Na. min ɗo janga ɗo jurɗo wi amin to a yehi a warti ka ɗume a huwata. Banni ɓe ƴamata fami ma ƴamete bal ko debbo a muyi ɓe ƴama ɗume o huwata. Ɓe anda bo a yehi a jangi ɗo je ummatore bone mi yehi mi jeeyi miɗo janga ɗo ka pat na min yari bone, amma onon mi janganta si to je dedei fardu a yini ɗo kana min bo mi nastan lumo jotta ka to dedei miɗo janga ɗo je ha mi fama fardu ayni yam min tan ɓe ɓikkoy am ɗo ƴamata se mi yaha yasi leddi sam janga ha ɗo timmi mi faami ɗum wara ɓe wasa mi wara miɗo jooɗi. Amma to ummatore man pat hawti wi jangata man ɗo ɗum masibo dina man ka ñifan masalaji on waran a rella dedei no a watta moy hollata mon lawol aljanna man. Woɓɓe feere ka sey wona banni man ɗo to ɓe woni banni man ɗo to gomna faalayɓe ɗo ɓe on handi faala ɓe communauté man efte gal ɗo ɓeɗo efta gal ɗo ɗum banni on tan. Amma en pamay andal man ɗo tilmi darjiɗinaka ha meɗen. Allah famnu en. Amin ya rabbi. Ni kadi wato alkibla kam jawmirawo subhanahu wa taala umri en tiitagal jiha suudu Kaaba nana suudu Kaaba man den. Amma to aɗo yiya suudu Kaaba man wakkati man ka farilla dow ma a tiita suudu Kaaba man den. Allah famnu en. Sey jawmirawo winayi fa walli wajhaka shatara almasjidi alharam wa haythuma kuntum ha nokku on goni fuu a dow lesdi ndi ɗo ha on goni fuu fa wallu wujuhakum shatara hucitine geese moɗon ngal jiha suudu Kaaba man. Wa inna alladina utul kitaba andu yahuda be nasara en alladina ɓen utul kitaba hokkaɓe deftere ɓe Allah jippini deftere dow maɓɓe ɗo yahuda be nasara ɗo la yalamuna annahu lhaqu min rabbihim. Wallahi ɓe ɗo andi haala sanjugo alkibla ɗo ɗum gonga ka ɗon ha deftere maɓɓe. To a wari a titan alkibla maɓɓe ɓawo man a sanjani alkibla warta ɗo tita suudu Kaaba malla bo la yalamuna wallahi ɓe ɗo andi annabijo ɗo ɗum kanko Allah tindini ha deftere maɓɓe ɓe gonga ɓe ɗo andi la yalamuna annahu lhaqqu min rabbihim wama llahu bi ghafilin amma yamalun. Jomirawo o wonay o goyto o wonay o gejjo ha dedei ko ɓe kuwata o tamman warjugo kala goto fuu be dedei ko huwata man. Ni kam ha deftere yahuda en man ma ɓe andi ɗo fakat annabijo ragarejo ɗo to wari nda alkibla mako alkibla annabi Ibrahim suudu ndu annabi Ibrahim ɓe annabi Ismail mahi ɗo ton ton man o titata kanko bo. Amma be non man fuu haɗay yahuda en man ɗo ɓe gedda ɓe pewna nga wakkati annabijo sanjana alkibla man ni ɓe nasti wigo to o acciti suudu titugo suudu Kaaba ɗo o warte ɗo tita alkibla amin ni min nuɗɗinanmo. Wala in atayta alladina ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. Jawmirawo wiyata wala in atayta alladina utul kitaba bi kulli ayatin to ni a yahuda en ɗo ko a waddanan ɓe ayaje mujisaji ko je toy ko ayaje toy a jippinanta ɓe ma tabi'u kiblata ɓe tokata ko alkibla maɗa. Yahuda en ɗo ko ɗume a waɗanta ɓe ɓe accata ko alkibla maɓɓe ɓe tokka alkibla ma. Jomirawo wiyata annabijo wa ma anta bi tabi'in kiblatahum an bo a tokkata ko alkibla maɓɓe a acca ko Allah wahi dow maɗa. Wama baduhum bi tabi'in qiblata ba'at kamɓe man ma yoga maɓɓe tokkata qibla alkibla yoga. Wala in ittabata ahwa'ahum ana annabijo to a tokkitini giɗaɗi maɓɓe holli ɗum giɗaɗi ɓe tokki to a tokkitini giɗaɗe maɓɓe min badi ma ja'aka min al ilmi ɓaawo andal waranima andal on waranimo na malla wahyu ɗume warani annabijo wahyu amma ngam darjiɗingo andal. Allah ɗo ƴewna wahyu man yake feere be inde wala in ittabata ahwa'ahum ba'da min ba'di ma ja'aka min al ilmi. Haɗo nana ɗum andal tan, Allah ɗum wahyu on, amma wahyu man indira andal ngam teddingo andal. Min ba'di ma ja'aka min al ilmi innaka idan la min alzalimin. Ɓaawo andal lamgal tan waranima, wahyu daga jewma waranima, an man a annabojo, nda qur'ana ɗo jippa dow maɗa, nda Allah sanji alkibla ma. Amma ngam yahuda en ɓe ɗo pele, ɓe ɗo kuɗe ɗo, a wiya a tokkanan ɓe, a sanji alkibla ma heɓa a tokkana ɓe ɗo. To a waɗi noon man, innaka idan la min alzalimin. Nden kadi an man a woni nder toñoɓe ko'e muɗum. Boliɗe ɗe ɗo huciti dow annabijo, amma enen ummatore ma ko Allahu subhanahu wa ta'ala wolwanta. Ngam ko waɗi wala no annabijo ɗo o seka imanaku annabo en nde weeti pat ɗo ɓesda, imanaku annabo en nde weeti pat ɗo ɓesda, imanaku mala'ika en ɗo dari kalkal, ustata ɓesdata. Imanaku annabo en bo ustata nde weeti pat ɗo ɓesda, imanaku mumini en bo yazidu wa yankus. Yazidu ɗo ɓesda be ɗuɗugo kuuɗe boɗɗe, ɗo usta be famɗugo kuuɗe boɗɗe. Ko waɗi ha nder suwayɗo a yiyata imanaku yimɓe mawti, ɓe ƴamta haala dina maɓɓe ɓe wiya ɓe ƴamta haala dina maɓɓe wiya ɓe ɓesdi kuuɗe boɗɗe, imanaku maɓɓe mawti. Wartirta ka ha ɓe ɗon numa haala waade, ɓe ɗon numa haala aljanna, ɓe ɗon numa haala yiite. Kuuɗe fuu ɓe darnan, ɓe wara ɓe hebbina julurde, ɓe ɗon nana tafsiru ɗume, imanaku maɓɓe ɓesdi. Ñande to suumay saali, ko waɗowo tafsiru dogi wi waɗan tafsiru, goɗɗo accata kuuɗe kuugal mum wara. Sey to wakkatiyel man bo a tiiɗi aɗo huwa kuuɗe goɗɗe man, kanjum imanaku goɗɗo muminijo ka ɓesdan, ustan bo, ustan bo. Ko ustata imanaku? Gedde, ɗuɗugo gedde usta imanaku, ñiifa ñiifa ñiifa. Ɗuɗugo imanaku bo kañum bo ɓesda imanaku, ɓesda imanaku ha mumini en. Kanjum waɗi annabo en ɗo ɓe ɗon gi'a dedei ko en gi'ata. Ba annabijo ɗo o yi mala'ika Jibrilu, an bo mala'ika Jibrilu a nanan mo tan, amma kanko o yi mala'ika Jibrilu cutam cum, nande gotel, nande ɗiɗi. Mala'ika Jibrilu wara yewtamo nda hunde kaza tamman waɗugo. Annabijo yehino Baytil Migdas wakkati o yehi Isra'u be Miraju ɗo, o warti Qurayshinko en warta o wiya Allah hoosimo jemmare ɗo, nder jemmare ɗo yaarimo ha Baytil Magdis, daga Baytil Magdis yaarimo ha asama 1, 2, 3, ha 7, ha o sali o yiɗi be Allah farliɗim dow mako julde. Ha hande ka ko Aboubacar Siddiq to nani ko a wiyata ɗo an wato wiyan afewal. Ɓe titigal Aboubacar Siddiq ngam ɓe keɓi dedei ko ɓe waɗa Aboubacar Siddiq fewna annabijo. Ɓe titi Aboubacar, ɓe wi to a nani goɗɗo maɗo ko wi bo ɗume, o wi jemmare dey nder jemmare minen ma ha min umma ha wuro Makka ɗo min dilla Baytil Migdas jahangal lewru min gatta. Nden nder jemmare kanko wahyuji mako go hoosimo yaarimo ha Baytil Migdas, jemmare man o yeehi asama 2, 3, 4 ha 7 ha o saali. Nder jemmare man o yiidi be Allah, Allah farliɗini dow mako julde, o warti Baytil Migdas, o ummi o warti ha ɗo. Ɗo ka ko an min mbi a fewnan mo, o wiyata kayi to ni kanko on wi o gongal, to ni kanko on wi kanko kako o ɗaɓɓititta ha o gonɗina ka annabijo wina malla na annabijo, to ni annabijo on wi o gonɗi. O wi ko waɗi ha nder maƴƴere leppano miɗo yerda mala'ika Jibril ɗo umma daga asamanji jippa fiw waddanamo kubar asama, nda ko Allah wi, nda ko Allah wi, ɓawo man dilla o wiyamin nda ko Allah wi, sakkonta jemmare kana juutima. O ummi oɗo ɗaɓɓita annabijo galto, ɓe tawi annabijo nda ko mi nani ɓeɗo wi, amma to an on wi ɓe a gonɗi. Daga nder annabijo Allah wi, daga nder annabijo sowimo As-Siddiq, As-Siddiq woni Siddiq waɗo na kam moy on Siddiq waɗo yo an mana Siddiqu na a to inde man inde Siddiqu ɗo nda no ɓe keɓri nde. Daga nden warti Aboubacry ni Siddiq, o gonɗini annabijo nam. Amma kamɓe ɓe wi kay ɓe yerday jemmare woore ha yaha ɗo to mala annabijo ha o yehi ɗo ɗume on o yiyay Allah fuu. Sahabo en luuri o yi Allah na o yiyay Allah, o yi mala'ika en man, o yi yiite jahannama ɗo, o yi yiite, o yi aljanna ɗo, bal o nasti aljanna man ma. O yi himɓe yiite ɗo wayne ɓe ɗon yangita ɗum, ɓe ɗo ɓiri ɗemgal maako, yiite ɗo defa. Ɗume o waɗi? Ɓe yeccamo nda ko o waɗi, haala tufle be baadi be ñoyre be njeenu pat. O yi nolde yangada ɓe yangititta yimɓe man. Noyi imanaku ma ko wa'ata be imanaku ma an ko ɗume fu a yiyay a nuɗɗini nam. Fotata kanjum imanaku maɓɓe nde weeti pat ɗon ɗo ɓesda, ɗo ɓesda. Mujizaji Allah hokkata ɓe ɗo, Allah hunde dayinde noon sey Allah hollamo. Nde o warti Makka ɗo, nde o wi heferɓe ɗo sali, ɓe wiyata to hamin nangama jahangal. Woodi yimɓe on hoosi marchandise amin daga Makka ɗo, ɓe yeehi Baytil Mekdas, ɓe ɗon garta. Yeccu amin ha toy ɓe goni e noye a tewriɓe, lutti balɗe noye ɓe yettata Baytil Mekdas. Kam min andi a meeɗay ma yahugo ganci ma pat, min andi a yeehi Cham a warti, wala a meeɗi yahugo. Tindin amin noye Masjidul Aksa ɗo woni. Malaika Jibril sey hoosoye Masjidul Aksa man, photo man direct wari hollimo. Ɓe ɗo jooɗi, ndagal dammugal woni kaza ɗo ni woni, oɗo yiya, oɗo sappa, oɗo yecca ɓe pat. Ɓe tawi ka siri ma ko ñaaɗi wallahi ɗo noyi imanaku annabijo man wa'ata. Malaika Jibril on hosonoymo nda photo man, oɗo yiya. Sey o wiyata ɓe yo mi yaali bo yimɓe cettewal noon yeehi Masjidul Aksa man, oɗo warta ɗo, mi tawi ɓe ɗo siwta ha wakkatiyel kaza be leryel kaza, wayne ɗo waali kaza, wayne ɗo jooɗi yewta be kaza, ngeeloba wane ɗo darigal kaza. To ɓe ummi ha toon bo ɓe wi ɓe siwtan ha babal kaza ñalde kaza, ɓe tammata yettugo Makka. Ɓe keɗiti ba o wiiri ɓe ñalde man, ɓe yetti ɓe ɓe tiɓe to jemmare kaza, ɓe ɓe ƴama ɓe ha toye on siwti, ɓe min siwti ha babal kaza. Moy be moy joddi yewti wayni ɓe wayni ba annabijo o netti ɓe direct e annabijo oɗo ɗuuri siri. Iman kasam. Nala ɓe nuɗɗinayi kanjum imanaku annabo en, ngam ko ɓe yiyata ɗo ɗo ɓesda. To enen bo imanaku men ɗo ɓesda wakkati an man a nuɗɗini Allah ɗon, dargal ɗon, yiite ɗo ɗon, ayaje Qur'anu ɗo aɗo janga, aɗon mata ɗe ha nder nafsu ma, imanaku ma ɗo ɓesda. Juulugo ɗo aɗo juula, aɗo andi fakat aɗo dari ha yeeso Allah, aɗo wolwa, Allah ɗo jaaba alaman feere. Be goɗɗo bo waɗan ko yiɗi pat daker, sey to o yiiɗi be kaset waasu malla ma oɗo sala, o tawi ɓe ɗo wasa, o jooɗi ɓe wasa, sey ɗum dara ɗum ɓirtanamo seɗɗa seɗɗa on. Kanjum ɓe wi ɓi Adama ka tum o lisma waasu ɗo, o lisma jangirde ɗo, tum marto on. Kanjum woni taqwa marto on. To a waɗi ba a siranni waasu ɗo, tappa hoore ma nani ni ɓe wima ɓe wiyaynoma Allah ɗo yiyena, a semtata Allah na, malaika en ɗo ɗo winda dey nde a mayata, wala mo andi nde mayata. Foti aɗo yiya jotta a ferga a maya, ragare kuuɗe man wona kuuɗe kalluɗe ɗo, sey a taw goɗɗo acci. Kanjum nafata walla famnu en. Jomirawo subhanahu wa ta'ala wiyata: wala in atayta alladina util kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina adh-dhalimin alladhina ataynahum al-kitaba. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. Jomirawo wiyata: alladina ataynahumul kitaba, ɓen ɓe min dokki deftere, yahuda be nasara ɗo, yarifunahu kama yarifuna abna'ahum, ɓe ɗo andi annabijo ɗo damba ɓe andiri ɓikkonji maɓɓe. Hakke annabijo o tindinama ha deftere maɓɓe, ɓe ɗo andi annabijo ɗo ba dedei no ɓe andi ɗo ɓinguel maɓɓe. Ɓinguel maɓɓe, ɓinguel voisin ma to jillidiri saklete na hotko saklete ha ton nam tanmi ko jemma nder ñibre to ngel wolwini a heftat. To Allah wi ɓe ɗo andi annabijo ɗo be sifaji mako gonɗi ha deftere maɓɓe, kama yarifuna abna'ahum, ba ɓe andi ɓikkonji maɓɓe. Kanjum nder sahaba en annabijo woodi biyeteɗo Salmanul Farisi, goɗɗo on ummi daga lesdi Iran. To o ummi ha maɓɓe re yiite ɓe ndewanta, baba mako ɗo mawɗo nder rewoɓe yiite man, kañum kanko bo kañum waɗi kuugal mako ka hukkugo yiite man ta nge ñiifa. Sey o yi yimɓe ɗo tokki dina nasara, sey o wiyata kay dina ɗo ɓuran dina amin je rewugo yiite ɗo, yiite nge kange min kuɓɓata na no woni fu. Dina nasara man ɗo asli maka kam ɗum dina samawinke, e annabojo waddi ka nulaɗo Allah. Amma dina yite ɗo ka ha toy ka fuɗɗi? Yite to a huɓɓayge ni, nge ñifan warta kange man a torata hayru. Allah handimo o hefti ndikka dina nasara ɗo, o tokki dina nasara man. O wiyata ɓe to on keɓi goɗɗo ɗo yaha ha asli dina man woni ɗo, kawteyam be muɗum. Ɓe keɓi yimɓe yahan ɓe toon, ɓe kawtimo be maɓɓe, o dillidi be maɓɓe. O yehi o lismi modiɓɓe feere feere, dilla ko dillanta modiɓɓe jeweego, ha modibbojo mako ragarejo man o wiyatamo: "Useni, an ɗo mi yii nda ko jipporima ra alamaji wade wangi ha maɗa. Ngam man useni wi'am ne ɓawo to a mayi ka ha moy mi yata mi janga, mi wonda be mo, mi yata mi wonda dow dina ka ɗo dina labba." O wiyatamo: "Jottayel ngel ɗo kam wala goɗɗo on mo mi andi ɗo lutti dow diina masihiya ɗo, diina labka tan patɗe sanji. Amma wakkatiyel ngel Allah nelata annabojo waɗi, nda sifa annabojo man, nda sifa annabojo man, nda sifa annabojo man." O tindinimo annabijo, o lori o tindinimo nda sifa wuro ngo annabijo man joɗata, Madina ɗo pat ɗo tindini ha defte Yahuda be Nasara. O Arabjo bo na o Bani Israila, leñol mako feere be leñol Annabi Isa on man maayi. Se o heɓi goɗɗo yahan ɗo lesɗe Arab en, Arab en man ɗo yaha filugal toon man ɗo, o yoɓi ɓe ceede, o sahi ɓe na'i mako o mari, o wiyata ɓe horamo ha to ɓe kotida be mako. Ɓeɗo kotida bo, ɓe ɓe fe ɓe sippimo ma, ɓe wimo o maccuɗo maɓɓe, ɓe sippimo. Yahudajo feere sodimo ha wuro wongo feere. Yahudajo man bo bandi ko ɗon nder Yahuda en wonɓe Madina. Sey bandi ko mo woni Madina go yillimo, sey warata wiyamo yo soranam ni maccuɗo maɗo. O sorimo ɗon. Sababu Salmanul Farisi eggi hoti Madina. Nde o yetti Madina ni, sey o laari ɗum kango laari be koseje man, ɓe dibinoje man, ɓe kujeji ɗi modibbojo ma ko tindinimo ha nder deftere ma, ha nder defte maɓɓe man. O hefti ɗum Madina on. Sey o nani annabojo goɗɗo wangi ha Makka ɗo, aya annabako ɗo wiya to ɗum kanko ka o waran ha ɗo, ngam o on woni wuro man banni. Ha annabijo eggi warti Madina, yimɓe yeehi jaɓɓugo mo. Nder alamaji ɗi ɓe tindinimo man ɗo, annabijo ñamatako sadaka, annabijo be fami mako pat ɓe ñamatako sadaka, sadaka ɓe ñamata. Ko waɗi bo dayitingo annabijo ha shubha na bana yimɓe feere jotta ɓe ɗo aya ɓe leñol annabijo, amma dow sadaka man ɓe yeɗata. To a an a leñol annabijo ɗo alka sadaka ka harmi, ngam sadaka ɗo ɗum tundi ɓiɓɓe Adama, hakkeji ɗuuɗi. A hokki sadaka, sadaka man ɗo yaha lalla lalla hakke man ɗo noy watta annabijo o jaɓa be fami mako. Ha hande fami annabijo jaɓata sadaka. Sey o hosoye dibinojo o yewtawi annabijo: "Ɓe tawi onon ɗo on gari on hoɓɓe ha wuro ɗo, wala himɓe henaniɓe sadaka sey onon, nda sadaka." O jooɗi ha sera ɗo kalkila, o laara annabijo ñamanno. Annabijo hosi sadaka go sendi yimɓe pat meti. Sey o waddi, o wi: "Kai, ndiya to ka sadaka mi waddi, amma ɗo ka caahu mi waddi." Annabijo jaɓi ñaami. O wi ɗiɗi tatabre man woti halagare ɗon ha ɓawo annabijo, kañum fu modibbo mako man janginimo halagare annabako. Annabijo ɗo diida julurde mako ɗo, o yehi kanko bo ɗo sakiti annabijo ni. Sey annabijo hefti o ka woodi ko o aynata. Sey annabijo yofti godore mako ɓe giɗa, sey o yi halagare man, o hippi dow halagare man, oɗo hebba nde, oɗo woya. Annabijo ƴamimo: "Ɗume histoire ma? Ɗume qissa ma?" O yecci annabijo. Annabijo yecci ɓe, yeccu sahaba en ni qissa ma ko luttiri Salmanul Farisi ni kam. Yahuda be Nasara kam to na ɓe sanji defte maɓɓe ɗo, Allah wi yarifunahu kama yarifuna abna'ahum, ɓe ɗo andi annabijo ɗo ba dedei no ɓe andi ɓikkon maɓɓe. Kayum Sayidina Umar titi Abdoullah ibnu Salam wiyatamo: Noy on ɗo andi annabijo ɗo ba dedei no on andiri ɓikkon mon?" O wi: "Hi ɓurima banni." Ɓemo nonoy ɓuri? O wi: "Aminu kolaɗo wahyu daga asama, malaika Jibril, muta'un samma amin. Allah tindini malaika Jibril o kolaɗo, ko Allah nelimo ɗo banni o waddata, o ɓesdata, o ustata." Kayum malaika Jibril ɓe wiyata yo annabijo ɗo: "Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, min nelayma koyna an man ɗo a hinnu e ha alam pat." Ko woni alam bo ko ɗume fuu alam, sey Allah tan woni na alam. Malaika Jibril alam na malla na alam? Sey ɓe ƴamimo: "An bo nelal annabijo ɗo gal toye botte man memirima?" O wiyata o: "Fakat min ɗo mi anda darja ama ha Allah, sey nde Allah neli annabijo. Ha nder ko Allah jippini dow annabijo man tindiniyam muta'in thamma amin, nazala bihi ruhul aminu ala qalbika litakuna min almunzirin." Wiɗo tona annabijo nelama ha to mi heftata noye daraja am woni ha Allah. Abdoullah ibnu Salam wiyata Umar ibnu Lkhatab, Allah neli koolaɗo maako gonɗo ha asama, yettini dow koolaɗo maako Mouhammadul Amin gonɗo dow lesdi, kanko man ɗo o yettinani en. Koolaɗo maako ha asama jippini dow koolaɗo maako dow lesdi, Annabi Isa ko Annabi Moussa. Nda sifa annabijo, nda sifa annabijo, nda sifa annabijo. Nden min gari min jang, min gari min jangi ɗum, walagal sey ko heɓata ha nasta sam, ngam daga Allah sey Malaika Jibril, sey annabojo Allah, imma Annabi Isa, imma Annabi Moussa, ha ton min jangi e. Amma debbo kam ɗum tegal hawti en, o wurtan o dilla jahangal maako, mi wurtan mi dilla, mo andi tema woodi ko yahata sala ɓaawo am, o waɗa reedu, amma ɓinguel ka ɗo jooɗi, ɗum ɓinguel am, laawol seko ɗon ha ton na wala na oyi laawol seko ɗo ha ton. Amma jegal wahyu ɗo wala seko tan ha ton. Kañum man mi wi miɗo andi annabijo ɗo ɓuuri dede no mi andiri ɗo ɓinguel am. Kama yarifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum, jomirawo wi ɗon yebre nder maɓɓe la yaktumuna alhaqa wa hum yalamun. Wallahi ɓe suuɗan gonga, alhaali ɓe ɗo andi ɗum gonga, ɓe suuɗi. To Allah muñani yimɓe majjugo ɗo, to Allah waddani mon modibbojo mo hulata Allah, wi'atamon gonga, o majji, o majjina yimɓe pat, yimɓe ɗon laara ɗum modibbo on, ɗo tokka mo, kanko bo o andi gonga, o wi'ata, sey yimɓe majja. Bani Israila ɗo ko majjini ɓe, modiɓɓe maɓɓe on tan nde majji, wi'ata gonga jam, yimɓe bo pat ɗo tokki ɓe. Dedei ko woni ha Bani Israila men ɗo hande ɗo ɗon ha meɗen, goɗɗo o yiyan yimɓe waɗa hunde, amma to ɓe arduɓe ɗo, o tefata ko hollugo ɓe ndano islama waɗi, ngam ta o opposa ɓe. Goɗɗo o yiyan jawmu ceede waɗa hunde yahay, ngam jawmu ceede man ɗon nafa mo, se o wiyatamo gonga, ngam ta bote jawmu ceede yettatamo ɗo darna, o wiyatamo gonga, sey yimɓe ɗo tokka tan. Nder majum ko waɗi ha meɗen ɗo, Allah hinnu Sadu Ayatu maayi, Allah hokkumo aljanna, ɓe irimo be kes, modiɓɓe man ɗo yi'a wolway noy noy julɗo, ɓe iratamo be kes. A tammi ha ton man to modiɓɓe man dari wi kayi, ɓe irata julɗo be kes ha ɗo ka, ɗum kugal amin on hokkiti amin min ira. De général jo ɗon ɓe iri ha ɗo siki o général, amma na ɓe kes ɓe irimo, o wasi kanko man o windi ha testament mako ɓe iramo ba ɓe irdata julɓe. Minen ɓe hosata goɗɗo julɗo bo ɓe waɗa nder kes, ɓe ira ha to en keɓi ɗum enen bo woodi mo anda ɗum woɗayna, amma en bolwina, en bolwina to ɓe bolwi, kayum ka metata waɗugo, kayum ka waɗata, goɗɗo bo jaɓata ko ɓe lora ɓe ira ɗum banni na banni ɓe irdiri annabijo sallllahu alayhi wa sallam. To ɓe ɗo ira goɗɗo ɗo, no ɓe mbiyata, to ɓe ɗo wata goɗɗo ha nder yanande mako ɗo, no ɓe mbiyata wa ala millati rasulillah, dow dina nulaɗo Allah, annabijo on banni ɓe gatirimo, an a wara ɓe tappane kes ɓe waɗe ay ɓe modiɓɓe, ɓe yeccayɓe, ɓe yeccayɓe. Wallahi to ɓe yecci ɓe ni ɓe jaɓan, to ɓe yecci ɓe ɓe jaɓan, ngam na kanko tan feni mawɗo maaya ɓe ira banni faɓɓay ɗo ɓuuray duuɓi 30 nayi ɗo, général jo ɗon maayi woni no Marok ɗo, ɓe irimo ba julɓe ɓe irata julɓe. Kanjum modiɓɓe kam to ɓe kulay Allah, malla ma ɓe kultori, malla ma suuno haɗi ɓe yeccuɓe gonga ɗo ha laawol man ɗo jurmajjan. To a wi'an gonga ɗo bo, ta yelu ha yimɓe hellane, ta renu ha yimɓe hellane, ta renu ha yimɓe pat jaɓa gonga man. An ka wi gonga ka, wi gonga tan a jippini dongal dow maɗa. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur, mo yiɗi jaɓi tokki, mo yiɗa bo kanum andi, an ka Allah lorata ƴame. Wala tusaluna amma kanu yamalun, Allah tammay ƴamugo ma ko waɗi ɓeɗo ɓe nastay dina, amma ko Allah tami, ko Allah ƴamima ɗo, ko Allah tami ƴamugo ma ɗo dina ka ɗo, noyi a yettini ba dedei ko a jangina malla a yettina. En ɗon mbiya en kawti en fuu meɗen en gaɗi siru kanjum nam taw na banni bo noyi gaska man ma kawata ɓe callallu si ɓe jokkinta hakaza banni ɓe irata julɓe na nana banni ɗo ɗo dawru modiɓɓe on, modiɓɓe on ɓadiɓe ɓe man ɗo wiyata ɓe kayi ɗo na banni ha islama kan na banni ɓe irata mo, nda no ɓe irdata mo. Amma tanki to gonga man wi'atake ɗo dilla banni, ɗo ira ɗo dilla banni, ha ya warta hunde pat banni. Mi wimo laara gal tele meɗen ɗo yehi warti robe de mariage, ɗo yiɗi wartugo à la mode, yehi warti yahugo luwa hôtel, ɗo waɗa hirde ha ton, ɗo yiɗi wartugo à la mode. Ɗum ɗo jooɗi en ɗon maɓɓe. Amma to modiɓɓe man wiyanno kala mo goɗɗo mo min gi ha biye muɗum pat, ɓawo man o yahan relais a o yahan o waɗa noyi o wurtina min yata tegal man na ɓe ɗo tappa biye hokka nda to alani a to mi siwti ɗo kam mi yata ɓe waɗanna. Ko moye fuu wodno a wiratamo haala o nana si ko moye bo fu wodi mo yetti wigo mo haala o nana. Kanjum to Allah foni ardiɗo ɗo sey hokka mo modiɓe kuloɓe Allah wi'anɓe mo gonga na ngam mbirugo mo. To yiɗi o jaɓi, to yiɗi o saɗi. Nder boɗɗum ardiɗo ɗo kama sey yo o mara yimɓe nder fada mako man, modiɓɓe man opposata mo, wiyamo kay ɗo na banni, nda no dina wi ɗo. To Allah enɗi ardiɗo on tawata banni, yimɓe bo ɗon laara ɗum laamu on an ka sey ko a wi pat Allah wonani, ko o wi pat Allah wonani. O jangayi no o heftiri gonga. Nam Allah famnu en, yino en gonga, risque en tokkugo gonga man. Allah yino en fewre, risque en bo dayitidgo fewre man. Allah jaɓan en sumayeji meɗen, mayɓe men nder islama Allah yaafu ɗum, illaji en gondi Allah hoynan en, ñawɓeji men Allah hoynan ɗum en. Allah bo subtan en ardiɗo adilijo, enɗanɗo men, enɗanɗo bo jeyaɓe maako, wallanɗo bo dina nam. Naange mawɗo daganta mi dogganade o yaha sumayeji fewre? Nam. Naange waɗata ɗo daganta mi dogganade mi yaha suma. To a woodi laru, amma dogga dogga ka dagata, amma to a woodi laru magbo. Jamu ko kolon naange tan mi. Nam min ɗo mi timmini kam, wi to a woodi laru kam. Goɗɗo habda tan jawmirawo ɗo o enɗowo masine, o ɓuri dada be baaba enɗugo, o yowatama ko a wawata. Ñande suumay man ɗo a tawi a wodi ñaw ko haɗete suumugo, yaru jahangal tan. To a wi a yahan jahangal nder suumay, Allah wi yaru. Debbo to o waɗi reedu, reedu man ɗum teddi, suumay man torran ɗi ko o yara. Oɗon musina ɓinguel, to o suumi kosam wala, o yara. O naywi on o fotay o suuma, o yara. Addini yusuf dina kam koy kamere on ɗum yettay ha goɗɗo dogga. To a tawi ɓanduma on a satay, a wawata sumugo, Allah wi yaru mudu, aɗon mari mbar jari sumay ni. Allah man waɗi Allah kana na o wi en suma ɗo nga ha en nana bone, ha en nana ɗon ka la nga ha en ɓesda marugo kulol Allah on. Sumay ɗo ɗum lewru formation julɓe, formation ha ɗume darugo ha kaale Allah e ɗisango umroje Allah. Ɗo o goɗɗo hebrata imanako. Allah umri a dari a waɗi, Allah haɗi a haɗiti. Ha nder lewru sumay nde ɗum lewru formation ɗo, ɗume ɓi adama ɓuri yiɗugo? Ñaama, yara, waɗa haaje be debbo. Kanjum man ɗo sey kaale Allah man tokkiri dow toon ha ñalawma nder lewru Ramadan. A jamu a jalirɗo kam warti haramu. A nana ɗon ka a yiɗi yargo ndiyam ni, kulol Allah ma haɗe. A nana weelo a yiɗi ñamugo ni, kulol Allah ma haɗe. Nda debbo ma a wossuno, kulol Allah ma haɗe. Ɓawo man a umma a juula, a waɗa sadakaji jur bawigo suumay. To timmini a siftoro Allah mo umreteno nder lewru suumay a ɗowta ɗo, kanko on bo umrete ha yaasi lewru suumay bo a ɗowtono. Kayum to lewru suumay timmi ɗo, bato yimɓe gurti formation faɓɓata sitta Shawwal, a tawa yimɓe ɗo suuma. Amma to sitta Shawwal timmi, ɓe wiya suumay alamisa be altine ɗon, a tawa pamarum sumata. Suumay ayyamul bid 13, 12, 3 e 4, 10 moye suumat wala famɗi. Hokke sadaka ɗuɗata, juule naafe pamarum ko nafata. Ɗum ɗo hoytani, ɗum ɗo hoytani yimɓe feere fuɗɗita fawɗugo taba banane, yimɓe feere fuɗɗita yarugo mbal banane, sey to suumay yetti fayin, to ɓe nasti lewru formation go, sey a tawa imanaku ɓesdi ɗon yahani fodde ko lewru suumay wurta, a tawa goɗɗo imanaku ɗo heewi tep. Wurtugo lewru suumay, a tawa imanaku goɗɗo ñifa seɗɗa seɗɗa ngam juulugo a acci banane. Ko Allah haɗi ɗo a acci, hatta bolle kalluɗe ɗo a wolwatano ɗum nder lewru sumay, ngam a yiɗi mbar jari sumay ma tabita. To ha yasi lewru sumay fa ɗum banni on wala feere. Allah ka na ngam en annabijo yi goɗɗo no ɓe ɗo suddi ɗum, rufa ndiyam, ɓokka ɓe. Ɗume waɗi oɗo? O wi ina o suumi. O yecce mo Allah kam jayniti ha yangititgo, o yangititta nafsu mako ɗo nana yangaɗa ɗo won. Allah yiɗi a yangita, amma ɗum yettai ha dogga dogga nder, yettai ha dogga dogga. To goɗɗo man o nyawɗo, yecce mo o yara tan, o muuda. To o naywi on, o muuda, o yara. Nane ma na ngam gite yimɓe a sumanta, amma fu boɗɗum ta nyamudo gite maɓɓe kam. Allah famnu en. Amin ya rabbi.